Ubhizi nendoda yakho. Sisi, ngumamam lo mntu endimbona apha, ndithi ndiyatsho uba Hamba, sakufuni. Hayibo wena, into endingakenzeli yona ndishandile. Unxiba nje ndim. Sisi, ngiyalungisa la. Wena uphuza ukhuluma ikaka la. Wena mncinci njengoba ukwazi ukuhamba uvulela indoda yam umnqundu. Hayibo. Awukho mncinci. Sana sami laba. Uthini kuwe xolala? Yilaba bamakhamera. Xolala nomama. Bheka. Uhlisa ipenti yakho, uhlisa nekamamakhe. Hey. Molweni guys, it's your girl Zesty Z, Monyana wako ZCC, your best and your favorite host. So ndibuyile ke namhlanje, ndiphethe umfutho and I'm back. So mandiback kanje, ndine-writer yami efuneka sithethe ngaye yabo. Laa nto yoba qonda uba okay, funa ndimncede and stuff like that. So where we are supposed to meet her now, soon. But now, nje I just want to tell you guys ndiyanithanda and stuff like that. But ndicela usondele sizosibhalele i-writer yethu. Molweni sithando sami. Molo sisi, njani? Ndithetha nabani? Thetha noNoluthando. Okay, sithando sami Noluthando, uright? Ndiright sisi, njani? Undibhalele, ndim lo. Ndingancedana. Sisi, ndinengxaki. Okay. Ndisuspect uba umntu wam uyajola mani. Okay, what made you suspect uba umntu wakho kujola? Imali andisayiboni endlini. Emsebenzini. Ebuya ngeentsuku zoba erhola kabuya endlini. Like long weekend yena, if iFriday uyahamba, ndizoze ndimbone Wait, Monday. Monday. Yes, akabuyi endlini. So it's been happening for ixesha engakanani loo nto? 4 months. 4 months. Yes. Okay. Nomntu wakho ndithanda ixesha engakanani? So close to 7 years. So, okay. Oh, so okay. So ndiyayiva ke le part yoba you're suspecting. So mna will go and do my job and then I'll get back to you once I have the information. Eh? Okay, sisi. Thank you. Guys, we've heard from our writer. Usibhalele uthi uyasuspecta umuntu wakhe uba uyamjolela, into ezinakanjalo, ususpecta nje uba laa way yoba uyakrokra, ukrokra uba ubrothers akasayikhiphi laa way. Kaloku singamaXhosa siyayithanda laa way, anditsho niyazi mos. So ngoku akasayikhuphi ubrothers. And ngoku iyamqumbisa ke loo nto leyo uba hayibo, awundiphi imali and ngeweekend uyahamba. So mna ndizohamba ndiyenza umsebenzi wam and xa ndibuya sobe ndibuya ke nee-facts and niyandazi ke ndiyawenza umsebenzi wam. Oh, ndiyawenza umsebenzi, excuse me. So from na, don't go anywhere. Don't go anywhere. We'll be right back with more. Bye. Welcome back, guys. It's your girl Zesty Z, your favorite host. I am back with more information. Niyazi mos uba I always catch you guys in the act, and I'm back with more information. Unfortunately, it's devastating, and but there's nothing I can do, ne? The only thing I can do is show her the evidence and everything, and then we'll take it from there. So, ndizocela ibouncer yam indiphe information so she can confirm. Thank you. So, my sister, uyamazi ubani? Ngumntu wam lo, nguye lo ebendicela uba ndinibhalele uba ndithethe naye. Nguye lo ndithene ndifunele yena. Lo sizahamba naye uyamazi? Ngumama. Mama. Ngumamam. Mamakho. Ngumamam. Ubhizi nendoda yakho. Sisi, ngumamam lo mntu endimbona apha, ndithi ndiyatsho uba ngumamam lo. Usho uba ngumamakho? Ewe sisi. Nyhani nyhani? Ngayo yonke indlela. Qinisekile? Ndiqinisekile sisi, ngumama lo. So ufuna senze njani, sithandwa sam? Ndicela nindise kule ndawo bakuyo umama nomntu wam Ngoku? Ngoku. Uba Okay, my ndizokwazi. brother. Bakuphi la bantu manje? Bakhona? Basendlini? Basendlini, ya. So la masizoya khona manje sizowathola khona. Yeah. Okay guys. Hayi, andazi. Yabo le ingaphezu kwamandla. Andazi. Because honestly umama ujola njani nomntana womntu wakhe and all of that. So but I don't know any fact. I just know ba okay, umama ujola nomntana womntu wakhe. So but ke usisi uqumbile. Ufuna sobalana, akho ngxaki. Sambe sobambisa sami. Sambe sobambisa. La majita babun le cherry keberesh. Fana yethu umuntu akuskeberesh. La majita babun le cherry keberesh. Umkade umuntu akangajuli otherwise la. Umkade Ndinomsila. Qonqo. otherwise. Ya. Useza. Ya. Hayibo. Ya. Nenzani mama? Mama nenzani lana? Nenzani mama? Nenzani? Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Umuntu wami lona. Umuntu wami lona. Umuntu wami lona. Umuntu wami lona. Ungathi isithandwa sami wena ulala nomama. Mkhalakazi ulala nomama. Ungathi isithandwa ulala nomama. Asazi makazi. Wena mama wena. Sibantu banke wena mama. Umenza njani umthinda? Hayi bo lo mama. Mama njani lona? Umama njani? Uproud wena ngoku. Nathi indoda ifunda. Proud njani? Yebo njani? Lona indoda iyazala. Lona indoda Wena ifuna mna. uyamzalisa. Ifuna mna. Ibingakufuni indoda bafuna ndenzeni? Ibingakufuni indoda yakho ndiyivume ibingakufuni. Ibingakufuni indoda yakho. Sithando sami. Uyabona ngixelele uzophuma. Umthele isonka. Le nto lapha kule ndlu yami yonke ngithele yonke le nto lapha bese nabo abantu ungafunani. Ulala nomama. Ulala nomama wena phambi kwakho apha. Yonke le nto ithengwe Angakhuluma yimi. nomuntu wami. Sesingakathatha nje ngingakuchithela nasimoshela ngathatha. Andindawo, andindawo mama. Mna ndindawo. Uyabona mntanam. Mna ndindawo. Mani bafethu lana nimeni nani ngamakhamera wenu mani bafethu. Uzombetha nabambi sunye. Nangexesha lakho 10:1 mntase 10:1 uzawubanjwa wena. Uyazulwa nawe mna indoda yam Sithando sami kodwa yazini kodwa yazini. Ngokungikhupha amakhamereni ke ngoku. Ngokungikhupha amakhamereni. Nasithini? Ngokungikhupha amakhamereni. Wenzani Hayi bafethu cela Wenzani uphume. akho nto yakhona sumba mama. Yazi nona thanda indaba zabantu wena. Awuma. Ngakubambisa wena. Wena unaye umntwana wokuqala wena. Unaye umntwana. Unaye umntwana. Hayi bafethu sanusimoshele yazini. Moshela ixesha Bafethu phumani. sozilungisane le nto lezi. Phumani. Bafethu cela niphume namakhamera. Hambani. Utye njani Bafo cela umntana uphume womntu wakho? nekhamera yakho ndiyacela. Mama ngizazibambisa ngifuna undibethe wena namhlanje ngifuna undibethe uzawubanjwa unye wena. Ngifuna undibambisa ngizakubambisa wena betha. Wena wena Ungumzali khona womntana. ngizayithatha nawe uqhala Njani Wena wena ungowami. uqhala mangqotho Ngokwena so. Bafethu yazini hayi yazini. Kuye makayivele ethi ukuthi Bafo bafo. Ene ngimosha ixesha phumani. Andimoshanga. Wena uqhala kakubi wena uqhala ikaka lo uqhala ikaka. Yaka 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 man. Yaka yaka uqhala ngathi uqhala nguwe wena uqhala ikaka wena. Bafethu cela niphume niyabona manje. Wena uqhala ikaka wena. Wena ngifuna wena wena mama. Ngiphume eqaleni. Mama Andiphumi. mama. Bana Uzolwa nami ubuhlungu ndani. Izulwa nawe uyangizala. Uyangizala kodwa ngibe nawe. Wena njengoba nami Ngizosimoshela. Uyangizala indoda uyayizala. Uyizala ngale ndoda alala nayo. ngiyakuzala. Uyizala indoda le nto alala nayo. Ubungayizali. Ungazi ubuzalana. Uzalana. Hayi bo, wena ukutya. Ngokwena uqonda. Mama, buka kusenguwe injubaqa yakho. Kusenguwe. Kudeka kunjubaqa. Kudeka Ngokwena le nto yenza i-right. Andindawo mna mama. Ima ngapha kaloku mntana. Noma kukwakho. Sicela nihambeni yazini. Uxoshela uphume lapho. Beze nami beze nami. Beze nami beze nami wena wena. Khupha emakhamereni. Ndithini wena nomama? Ulala nomama, ulala nomama. Ngoku sithando sakho ngulo. Uyasibindi nami ndikhona. Kodwa akazuhamba. Nazi isithando sami. Akazuhamba. Ngubani lo? Akazuhamba. Uyintoni ke la? Akazuhamba. Uyintoni ke la? Ngubani lona? Ngithengile impahla. Ngubani lo? Inja namhlanje. Ngubani? Soze Ndisezawutyiwa lapho. Yona sayiyeka imali. Uyamonda, abantu unika yona. Imali yakho sisezawuyitya. Imali yakho sisezoyitya lenzani? Uze nami lo sisi. Lo sisi uze nami. Ufuna ntoni kuye wena? Ntoni oyifuna kuye wena? Mama, Nale room Yeke wena futhi hamba nguwe. Yephi indlela egrand? Uthetha Yeke kanjani? le nto osithethe ngayo. Akathethe. Wena uma mama, aphuma mama, ngicela ukhuphe umama. Ubani omkhethayo kakuhle? Ayikho wena into endingakenzeli yona ndishadile. Unxiba njani? Unxiba impahla zam. Imali yam. Ukudla kwam. Ukhetha abanye. Chaza uba khawukhethe. Mina nindenzele lonkaka. Yintoni enzima umntana wakho? Uzokwenza ukudla kwam. Nakumntu wakhe. Ngoku umamakhe umtya njani? Phuma uphele kwam. Iqale njani? Umuntu kwayena lona. Andindawo. Andindawo. Awunasihlangu. Wenze waba inyanga uthengela yonke into Hayi. ngemali yam. Ndindawo. Uhambe. Ndindawo. Ndiyeke, ndiyeke wena Funeka uthengele zona. Saze uyophuma. Asizithetha sonke kaloku. Nguwe umntu obhizi nalo sisi. Uthandana nalo sisi. Utya njani umama kugqiba uzothi mna ndim endimoshe umzi wakho. Nguwe uthi umama nomntwana. Yandidika, akho nto endifuna uyithetha naye lo. Nanku umntu ofuna ndithethe naye. Mama, sendlini apho siyakhona. Andikoyiki, mna ndizawubambisa mna. Mna ndifanele iveni mna. Mna ndizawufanela iveni Wena mna. mntana. Mna ndizawufanela iveni. Ndizawufanela iveni, andikoyiki mna. Ndakuhlaba kunye mna. Mna ndakuhlaba kunye. Undibona Awundizali xa bekutheni. Ndizalwa nguwe mna. Ndizalwa nguwe xa bekutheni. Ndizalwa nguwe xa bekutheni. Bathini? Wena ugqiba umzi. Utya endlini eyi-one. Nawe yazi le mibuzo yakho iyandiphambanisa. Iphambanisa Iyandiphambanisa le mibuzo yakho nawe mani umbuzo ikaka nawe. Kakuyithethayo mani. Andindawo. Ayikho bebi ngemali yam. Ima, hlala phantsi. Andihlali phantsi. Ahlale phi kule ndlu yethu? Ima, ima, Ahlale phi? Ahlale phi? Ahlale phi? Yeka. Yeka, ndibona zakubambisa wena. Uyabona wena. Indoda ngeyam wena. Uyabona ngixelele. Le ndoda ngeyam uzawubamba. Ye, mama. Uzawubamba. Soze kwam. Ye mama, usithatha phi esi sibini sotyela umntana indoda? Ndiyithatha kakuhle njengoba wena wethathe yam. So Mna ma ndiyintoni? urongo. Urongo. Ndiyintoni? No, urongo wakhe nowakho wenza uright oyi-one. Uyefana. Basazalale nendoda emondlayo. Elala nabo. Ndifuna ukuvisa le nto nayo wayivayo. So wena ufuna Ndimkhulisile ngaka nje. Khulise yile mali yale ndoda Khulisa elala nayo. uburabishi bakho, buhamba ulala namadoda. Ndibone kuwe yonke loo nto leyo. Khulile nje kungaka. Ndibone kuwe. Khulile kodwa Ndibone ngokungaka. kuwe. Eh, ukhulile. Sundisola, undisola ntoni? Khulile. Ndingaka nangoku mama. Khulile. Ndikhulile Eh, ndingaka ewe. bayitsha. Ndirayithi, ndize wena. Uyakwazi Uze wena. Ngemali yamadoda. Yenza nguwe Umakhawuleza ukuthathulele a. umakhawula. Mama. Yes, ndombetha umakhawuleza umthathelele a. Ngoku wena unceda umntanakho ova indoda ngenxa yendoda. Uva ndoda. Yazini, so ihlala sisodwa. Sundibamba, ndithe sundibamba, ndithe sundibamba wena. Sundibamba, sundibamba. Ungalala nendoda. Sundibamba, wena uzothetha nawe, nangu umntu wakho, nangu umntu wakho, nangu umntu wakho, nangu umntu wakho. Yeke, yeke, yekeni, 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 Uyinja gqitha. yekeni, yekeni. Uyinja Yekeni, man, yekeni, yekeni, man, yekeni, yekeni. Sithanda izinto zam. Sithanda. Samasimba. Yeke, Sithando sami man. uyanginyanyisa wena, nginyanyiswa nawuwe la. Ima, sithando sami, ima, ima. Yabona ngoba Sangiyeka. Okay ke emsebenzini bazothini ke Yeka, ngoba amaxesha sebenibona nje. Yeka. Hamba kuba nalo msebenzi Yeke. ndim. Ngemali yam. Yeka. Yeka. Ngoku wena uzomane utyela nomntana wendoda yakho. Kanti kakuhle kakuhle ungumama onjani wena? Ngumama oright. Hayi mzali. Makayenze. Asese sobabili cala. Ngoku wena Sithetha nawe mna. Ididi lakho. Yazi yena kwasa nawe uyanyanyisa le camera yakho yazi. Nangu umntu wakho. Uyanyanyisa kwasa nawe ungana Nangu camera yakho. umntu wakho. Nyana. Nangu umntu wakho. Mama, Umazi uba ngutata. Thatha nantsi indoda. Asengomama. Nantsi indoda ndiyakupha yiyole. Yiyole. Ithathe mama. Sithando sami. Thathe Thathe. Sami. Ndiyaphuma, thatha indoda. Ewe. Uphume. Shiyeka la. Ima sithando sami. Phuma. Hamba sakufuni. Hambe. Ungaphindi ubuye. Yebani. Mama. Kanti le ndoda Kanti mina ngazi nge camera senginyanyisa yazi. Ungaphindi ubuye. Ungaphindi. Ndiyeke. Wahamba. Ndiyeke. Hamba ndikondlela. Nangu umntwana. Nangu umntu wakho. Phuma uhambe. Nangu umntu wakho. kanjani? Wena. Nangu umntu wakho. Umsebenzi uzophela. Uyandenyanyisa mama. Mama, uyandenyanyisa. Uyandenyanyisa. Sithando sami. Yazi nani ngalama camera nyana wonke. Umsebenzi kuwe. Wena sisi kahle uphithimisa abantu. Umsebenzi uzawuphela pha. Nguwe ingxaki, ingxaki nguwe. Nguwe ingxaki. Umntana wam. Hayi mina. Soze ndihlulwe nguwe. Sithando sami. Sithando sami. Yeka. Yeka. Sithando sami. Yena yazi. Yeka. Ndiyaxolisa. Sami sami ndiyaxolisa. Nansi uyamncela nje. Animeni ma. Animeni. Uzophelela umsebenzi. Uzophila mthini. Ngithanda inhliziyo yami. Yeke. Baby. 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 Uzophela Baby liphutha. Balisa usisi bani usisi bani bani bani. Nalaba camera nyana wena. Ngathi ngiyanyanyisa. Sana sami. Sana sami. Mama yabize. Yabona wena. Yabiza umntwana. Yazini sana sami. Yabiza. Wena ngiyanyanyisa wena kuqala. Yabiza umntwana. Uyenza kanye. Wena ngenhliziyo yami yonke. Umntwana. Wena ngenhliziyo yami yonke. Umntwana yakubiza. Ngenhliziyo yami yonke. Mama Ngiyakuthanda sana. Umuntu wakho uya. Ah mana yazi sixabaniswa abantu ilabantu laba yazini. Akho nto xabisana nguwe Sana sami, sana sami. Andikazi. Sana sami. Sana sami. Baby. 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 Ungamnaki, ungamnaki mani uyakhula unyoko. Ngicela ngamanzi. Ngakutshela ngathi uyakhula unyoko. Ngicela ngamanzi. Ngakutshela ngathi uyakhula unyoko. Ngiyakuthanda mina. Ngowami umuntu wakho. Umuntu Sana wakho. sami. Umuntu Sana sami. wakho. Ngeke, ngeke. Hey. Ngeke man. Ngeke. Baby, baby. Yeke wena. Ngithanda inhliziyo yami. Ngeke. Ngithanda inhliziyo. Ngenhliziyo yami yonke. baby. Uthando nalo wena lenhliziyo yakho. Yazi nina. Kunjani nje isimanga senu. Ngeke. Ngeke. Ayazi fuck off. Nalamakhamera nyana wenu. Beba sazoyilungisa le nto. Ngeke. Mina nawe. Uyayifuna ukulungisa nalo mntu. Akho nto ozayithatha. Yazini. Futsek nina yazini. Ngiyeke. Futsek. Uyenza naye. Abantu Futsek yazini. Uyenza nomama. Futsek nina. Uyenza Abantu beze nomama. nami bazoya ndini. Mamela ke sithando sami. Jonga. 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 Bheka mntase. Mamela. Bheka. Jonga. Bheka, bheka. Jonga. Baby ngenhliziyo yami yonke yafa. Mamela. Ngiyakuthanda yafa. Beze nami. Ngiyakuthanda love yafa. Bazothetha nami. Love ngiyakuthanda. Beze nami bazothetha Sithando sami nami. ngiyakuthanda. Bazothetha nami abantu. Yazi sisi uthini manje besokunje? Mangithini? Uthini mase kunje? Ukwami apha. Uthini mase kunje? Wena nto Mamela sithando sami. Amakhamera wena. Bizela iveni. Mamela. Ndithe phuma. Bizela iveni. Yime bangihlela amehlo manje. Yabona abantu manje bangibukele yabona manje. Umntana womntu wakho yema. Yazi lona sisi wena. Mama right. Wena ichitha imizwa. Ukhulula njani Yazi wena ichitha imizwa. Ukhulula njani? Ngiyanyanyisa. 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 Wena ngiqhela kabi. Ngcono sikushaye. Ngiqhela kabi. Angifuni ngisho. Wena songiqhela. Sana sami. Bona le. Sana sami. Wena ngiqhela kabi. Qhela kabi. Yeke. Malala. Isibindi sakho uzobetha umntana wakho ngendoda yakhe. Ewe. Ngendoda yakhe. Yena njengoba wayithatha indoda wahamba nayo. Ngokwenza nje Ubuyisela loo nto, ewe. Uyabuyisela. Qhela kamnandi kanjani? Yabona mari. Uyihlisa njani? Sana sami. Kakuhle njengoba naye. Uyavuma wena ngendoda. Angithi Ulala ama. kanjani notatakho? Wena ulala kanjani notatakho? Ndiyakubuza ndithi wena ungayehlisa Uthini kuwe qolala? Yilabo bamakhamera. Qolala nomama Baby, wakho uthini? baby yabona manje abantu basibukele. Mandiyehlise ngam endodeni yakhe uba naye wakwazi ukwehlisela utatakhe olala nam ebhedini. So wena uproud Kakhulu. Ngiyanyanyisa. Yanazi mina ngithanda wena wedwa. Thanda wena wedwa. Uwosenhliziyweni yami. Love uwosenhliziyweni. Akho nto ngizoyithetha nawe. ngowakho nje. Ewe ngowam kodwa injuba. Thetha ke Sisi nomama. wakudeni. Uyakubiza umntakho. Ufuna umntakho. Ngiyeke mina bengingayazi ukuthi ninebhizinisi. Ndifuna ubona bazoba ngabaphalazi Yes. Abondlwa ndim Ah ah. nale ndoda yakhe. Ah ah. Bazohlala bahambe bahlale. Yazi ngicela ngihambe nala makhamera nyana wena. Yabona wena kazi Uzolala emgaqweni. The way umotha Ngizawutshata. Ngizawutshata. The way Yabona wena. Olala khona. Nawe. Yaxoka. Eh. Angathi ukhuphe inzima ukhuphe nala makhamera fuck off la. Hey, baby silulele nawe. Ngeyakho nje ndikuphile. Mamela sisi. Ndikuphile nje le ndoda. Malafu. Ngeyakho nje. Ye mama. Ndikuphile. Malafu. Uyenza njani wena kanje? Walwa kangaka. Ah ah. Ah, sana sami. Sana sami. Nayezi. Baby. Wena ngithanda wena. Yabo wena. Mina ngithanda. Ngithisa ke ngoku. Mina ngithanda Sunibamba. wena. Sunibamba Angithi mina uzandethisa. ngithanda wena. Yeah, right. Mina ngithanda wena. Yeah, lindoda. Ngiyami inhliziyo yonke. Ngiyami inhliziyo yonke. Kakhulu imali ibheki. Ithatha ndifuni. Bayinhliziyo yakhe. Wazi wena uyachitha abantu. Akhona Wena ukhohlakele wena. Wena ukhohlakele wena. le Yazi ibheki. wena khona ubathi Ngiyakupha. Yeah. Ukuthi uzisemakhamera. Baby, baby. Amakhamera. Ulale nendoda yami kwakho. Aye mama. Ulale nendoda yami kwakho. Mama. Mama. Ulale nendoda yami kwakho. Mama. Kwakho. Kwakho. Ndiyakubuza ndithi amakhamera. Ndithi kwakho. Amakhamera kwam. Makhamera kwam. Amakhamera kwam. Mamela sithando sami, andithi siyarhola. Amakhamera kwam. Uthi uyondliwa nje. Ewe, Mama uthi uyakondla. Zokunika yonke imali. Mama uthi uyakondla. Kodwa yabona nako. Mamela, yazini ungazongibuza nawe kaka. Mama uthi uyakondla. Hayi, ndibuza into. Yeke fuck. Andithi uyoqhena mama. Yeke. Sithando sami uyoqhena. Simbamba. Ewe. Ewe. Mamela ke sithando sami sisizini. Isekele indaba. Angingeni ukuthi unadlelana. Sithando sami wena. Uhambe wena. Bowungamkhumbuli ngeli xesha ubuthi Sisi, kamama. sisi ngiyalungisa la. Wena uphuza ukhuluma ikaka la. La. Uhambe wena. Ngathi ngikutshela ngathi ngokuthi sami ngizokumvela lapha ekhaya kini. Le yamaphinselana. Iphutha sithando sami. Nomama kodwa tala. Love. Nomama. Love. Nomama pho. Ngivumele mangithi. Sengisho umamami. Sithando sami. Bungamazi. Nyani umamakhe. Bungamazi. Yazini ngiyalungisa la. Ulungisa njani ubutya umamakhe nje? Ewe, njengoba yena indoda. Bungamazi. Woxa ike yakhe indoda sisi wena kuthi ke. Sengisho bungamazi bangumama. Hayi mani ungumzali unjani kodwa ke mama? Omhle. Thanda ngiyami inhliziyo. Ngoku lo mntana nje beyinjubaqa yeyakho nje le njubaqa. Thanda sami. Soyilungisa endlini. Ya, angasekho. Uthi nje uya Cela nihambeni. Cela nihambeni. Sasa Cela nihambeni. uzalala indoda yomnye umama. Cela yazi ngicela nihambeni. Azomrhurhisa. Bafo cela uthathe abangani bakho. Bangowami soze nimrhurhise. Sesikhathele manje. Baqhubeleke Malafu. bangajola nendoda ayihle. Malafu. Malafu. Wanalala makaphilane. Baby. Nawe ngathi yenzeka Kuba ndimendla. Kodwa Yabona uzoqhubeka. baby mina bengangeni lapha. Yenzeke kanye mama. Yebo kayi-one mama. Wena Kanye mama. Mama, kathi ngibuyisela ngami isikwini. kodwa nawe sisi ujola njani nolo? Sithando sami. Ebendipha imali nje umuntu wakhe. Nguye lo besenzela ukuthi mende. Ubungamcingi Ulale la kodwa ke ebhedini. Bani? uba umama. Besiya ku-night shift ndithi mama sisale ke mna soyi-two Ke ngoku ibi-right le nto wena uyibone So ye-right. wena uyibone i-right loo nto. Ngenxa bekuphi imali Ngithandana njengomntwana. nawe kanti nawe lapha. Yho, Kanti ungenza kanje. Bungekho. kwam apha. Kanti mina ngithandana nawe. Bungekho ngelo xesha wena. Kanti oh. Ubungekho wena. Ubungekho. Ngixelele ukuthi bungekho. Okay. Yazini yazini ngibhizilana nimveze. Hayibo tatama, hayibo si-stepfather, hayibe ngitata kubelala nawe, hayibo, hayibo tatama. Oh, ngenza kanjena kanti. Si-stepfather, Wenza ebelala kanje nawe. kanje mfethu. Udlala ne-stepfather ke Ewe. Andiva? Ulala ne-stepfather ke tsho. Hayibo i-mistake. Esendeni. Mistake eyenzeka kanye kwavele kwamnandi. Kwamnandi. Balala naye. Vele yabamnandi kanye. Siyenze kanye. Noba nongalala nanganoba utata uphume kuye esendeni. Siyenze kanye. Okay, kayi-one sithando sami, kayi-one. Ulala naye. Kayi-one ngani? Njengoba nawe uthi uya lapho kubaba ubhizi uthi uya kubabakho. Hayi, kusiwuye lo muntu okhuluma ngaye, baba mama mpela, ngikhuluma nge-boyfriend kamama. Okay, kumnandi. Ngikhuluma nge-boyfriend kamama. Akumnandi mntanami sazowagqiba amanyuku enzoba nawo. Ugade bandiphume nje emsebenzini. Yo. Ulale naye indoda. Awukabi nawe nje enye. Mara tsho Ewe, hayi angabi bo, nayo ayikho proud ndisazojola ngoba hayi bo. noBenten lo wakho. Uyamvuma? Ndikuvisele Alright, into yena undivise yona. Akekho right kodwa nawe awukho right. Kodwa uyasibona isikolo sami basiba. UBenten wakho. Ah, but then, Kodwa isikolo uyasibona. izinqumo ezithathwa ngumdala. Ben 10. Awuzothi wena xa uzolala nomntu kamama uthi ubone kuye. Antsho nawe Ukuthi ubone Mna ndiyachaza uba Kodwa yenzekile into yini le nto ebesiyenzeke kanye. Yenzeka kanye kodwa ekuphi imali wabona kuwe. Ayi, ewe ndinika shem imali Ewe, uma uwona mcingi mama So wena wathi uyosebenzela right, wena. Shuthi mina shuthi ngidlala ngami. hayi ntombi. Ubungekho nje wena epicture mtheni wazi. Cela wena cela uthule ke wena ke. Uthule. Ndazotshata nini wena iintanga zakho zatshata kudala. Xa wena Ewe mama le nto yazi le nto ibuyisela i-revenge planning. 3 years back. 3 years back. Ye bafo cela uthathe abangani bakho. Ibiyipeni ke le. Ngoba kuthiwa ndiyadakwa, Akandityisa nepoison mos mama ngoba siyahleka. Soze ndityise mntanam kuba ndiyaphakela. Nawe njengexesha ubulala nomntana nendoda yakhe. Ane nakadayisola le nto lena usola ukuhamba naye. Ibincinci futhi laa mntu Uyakonka. Uyakonka naye. Uyakonka kodwa naye wena. Uyakonka kodwa. Uyakonka. Yima yeke kodwa uyakonka wena noyihlona ukuthi uhamba notatakho wena. Thendiyeke wena. Ndakunika imali. Thendiyeke. Ndangamfakela umama imali kanti imali ndinika wena. Qhaba ngempama. Yandicaphukisa. Yho! Yandicaphukisa. Uyambetha kanti. Ubani? Uyandibetha. Uqhelile. Qhaba ngempama. Uqhelile nje. Yeka mna ndinesiphatho kuba Uqhelile, uqhelile. Ungambophisi nje. Andithi ndiyasileyo kwapha. Bandisimele. Nangoku niyasibhidisa nifike nisamenzela isonke. Nijika amakhamera wenu. Uhamba nami okanye ushiyeka Yho! nomama? Hayi ke nyani. Uhamba nami okanye ushiyeka So nomama? sawusundibuza ikaka. Kwasuthatha iimpahla zam nxibe kuqala. Uyahamba okanye Uhamba naba. Yho, kathi nxibe sandibuza ikaka. Nazi iimpahla zakho. Phuma, Yho, uhamba nami Unxibe okanye lezihlangu, mthathe lezihlangu zakhe phuma, kaloku. phuma. yho. Azikho kwalapha izihlangu nazi. Yini? Thatha. Uthe phuma. Ngithathe. Uyashiyeka? Yeke mama. Phuma. Baby. Hey, ndihamba kwanawe wena mama. Awuhambi naye. Wena uyinja wena. Uyinja njani unguwobulala umamakhe nje? Uhlisa ipenti yakhe, uhlisa neyakamamakhe. Hey, hey. Ngidedele. Athi athi. Yabona ukuthi ungusathana ngidende Hey, yaklina. fuck man. Kwami. Sekushaya ukuba ndifake ishipi. Hey, fuck man. Uyalala nami. Hey, fuck man. Afokofoko wakho ulala Ah, kanti wena ulala noyehlo. Ulala nama. Ulala noyehlo kanti wena. Zoze Hey, hey, Wena hey. usuke ngantoni ngoba uyafana nje. Wena ke sisa Andizukucenga. Andazi ke wena ukuthi wena uzothatha Andizukucenga. Uqhela into ayenzayo ke lona endlini. Into ayenzayo. Nxiba Sam. Sam sendlini. Nxiba Sam. Nxiba. Hayi suthi umbethe ngenxa yoba ubona. Vala umlomo. Sumbethe. Vala umlomo. Uyabona ezi mpahla zazo zozivuthisa. Athi yona. Myeke nje bahamba naye. Ezazi izinyana zami Vala umlomo. Yo, Akahambi kwayena ke. ezinwa nokunuka. Yeke man. Kanti niyayilwela nale ndoda futhi. Hayi bamfazi. Ah, Sengiqhele mzali. kakubi. Mzali. Qhela kakubi nina. Mzali. Hey, Qhela kakubi nina nobabili. yo. Hayi bo. Abakukhethanga ke mamakhe. Uyeka lokho. Yabona ngoku Akandikhethanga. baqhelile nje. Sebenza imali kaba. Andibafuni Sebenza bobabini. usuthetha into engekho. Andibafuni bobabini. Ndakuxelela nje. Hey, ulala kanti wena noyihlo. Ndikunika imali. Ndakunika imali wena. Kanti uyakonka. Wamnika thini? Kanti uyakonka wena uhamba noyihlo. Wena yazini khawuthule kantombazana. Khawuthule ngoba wena ndiphambanisa ke wena. Mina nami ndichitha imizi khawume ntombazana ndiphambanisa kwasa nawe. Yabona nini? Ndisakubuza. Ndithi uthatha Khawume imali yam. khawume azini khandiyeke ndihambeni. Hamba phuma. Hey mama mna uya Kakhulu. Mama yena. Masithethe mntana. Udibaniseni nomntwana. Eh phela ndidibanisele leyo udibanise nendoda endandithanda. Mama umdala kangaka ungapay revenge upay emntwaneni olingana nami. Wena mncinci njengoba ukwazi ukuhamba uvulela indoda yami umnqundu. Hayibo. Awukho mncinci. Hayibo. Hayi bo. Awumncinanga. Hayibo. Awumncinanga. Mama. So wena xa uyenza mama nawe Mama. right? Hey mama. Thetha Jika nawe. kanini? Yabona amakhamera kwam. Awalokho ndiyanazi namagama wenu ketana. Yabona namhlanje imvuma ninayo Beze yokungena nam, kwam. mama. Namakhamera kwaba? Beze nami. Kwabani? Beze nami. Kwabani ah? Beze nami. Kwabani Ekhaya. kamera khona? Kukowabo nje nyana. Ekhaya. Yazi ngixelele. Mntana msoze. Andisakudingi empilweni yam. Andikufuni empilweni yam. Ngoba mntana. Ungahlukanisa indoda kaloku. Ndiyaphuma ndiyosebenza. Kanjani ulala nendoda yam? Ulala nendoda yam. Isancuphala. Ndivuka ndiyaziphandela mntanam. Kanjani ulala nendoda yam? Mama ngicela ungixolele mama. Soze mntanam ndixolele. Ngixolele. Noba ngathi awufile mntanam. Izandla zam ndizihlambile. Ngixolele mama ngiyaxolisa. Khuluma nomama. Ngixolele mama. Ngicela umxolele. Mama ndiyakucela ngicela umxolele mntanakho. Empilweni yam andimfundi mntwana. Njani? Yabona lo mntwana lo andimdingi empilweni yam. Ngowakho nje. Soze futhi ndamdinga. Urayithi. Njani? Ngowakho. Ndanele. Ndiyaphuma ndiye emsebenzini. Ndithi ndiyozamela umntanam kuba utatakhe akekho. Le mntwana kamazi tatakhe noba wafanini. Kodwa yena undenzani? Ndiyaphuma ndihambe ndiyosebenza. Sisecurity impilo yam isengcupheni. Yena ulala nendoda yam. But now Mara kurayithi. so wena uhappy now ngoba urevenge. Kamnandi futhi. Uproud. Kakhulu. Yazi le nto niyenzayo mina andiyithandi nyana. Ngicela uxolele mntanakho kodwa. Andazi ndize ndimxolele nini. Okanye mhlawumbi nomnye umntwana. Ngicela umthande. Abone yena ukuthi njengoba eyi-one njengoba besithi umntanam ligugu lam. Andenze into ezibuhlungu. Iphelo lakho Mara bethu nayo. kurayithi. Ngowakho yedwa akekho omnye. Akekho futhi. Ngowakho ngowokuqala wokugqibela. Kodwa soze ndimxolele. Awuzumxolele mama. Noba okanye mhla kwathiwa ndizala omnye ndizoze ndimxolele uma ndibone nomnye. Yho, okay. Kodwa nayenza. Okay. It's so devastating to see uba ifamily like umama utyela umntana, umntana watyela omnye naye indoda yakhe, umamakhe. Like guys, what's going on? Kanti la madoda ngamadoda atheni na? Ngamadoda atheni la angaze nixabanise kangaka? Nithandana njani? Like njani? Naye ebethe indoda kamamakhe. Uyityile indoda kamamakhe. Uyityile. Kodwa nawe Sithando undibhalela kanjani uthi indoda kamamakho? Mina ngiyaxolisa, ngicela nindithethele nomama. Ngiyaxolisa, ngicela nithethe naye torho, ndiyanicela thetha nomama. Ndizenzani umamakho ngoku? Ndizoyaphi le ndoda indilahlile ngo ndizoyaphi ngoba umama lam uyandigqosha kanifuni endlini, thetha nomama. Ndizothetha njani nomama? Where else nguwe oqalileyo? Bendiciva nundixolela umama, iyakudala le nto sisi, ngeyakudala yoya ngoku. Ucinge ntoni ubungena ntoni? Bendiciva nundixolele. No, ngeli xesha ulala nestepfather ubucinge ntoni baba? Yho, ndiyazi kwenzeka ntoni, yenzeka fast into yakhona, nam andinoyichaza uba yenzeka njani, but yenzeke fast sisi. Mara like yho a-a mna ndazi uba ndizawunceda nothini, like honestly. Xoliseleni kumama sisi. Ndizamile uxolisa umama ukuthi akakufuni, uthi uyakuxoxa, uthi akakufuni, uthi yena akazukwazi. Thina ndiphinde ndicenge le ndoda ilala nayo umama ingamfuniyo futhi nayo. Leyo ke yinto ezenziwa nguwe leyo. Andizukwazi, andizukwazi. Guys, I can't help her. Akho nto endinoyenza. I can't fix the relationship because the mother doesn't want to fix the relationship. Cela ungixolisele sisi, ngiyakucela. I can't, sisi. Ungixolisele. I can't, like honestly, I can't help her because firstly ulele nendoda kamamakhe. Sisi, ngiyakucela. Ayo leyo ke ingaphezu kwamandla am, andifuni uxoka. Mama. Ingaphaya kokuthi akho nto endinoyenza, yindaba eyenziwe nguye kwasekuqaleni. Undibizela uba indoda yakhe iyamjola kanti ijola nomamakhe. Okay, that's also devastating, but then now naye beyenza le nto beyenza, kho nto endinoyenza. Guys, as you saw, hayi, andazi, kungaphezu kwamandla am, andifuni uxoka, ingaphaya ngaphaya. So guys, as you saw the show today, kushubile kuyela kwaba massive, everything was a mess. So I hope you leave a like, a share, a comment, and don't forget to press the subscription button, and then as most follow me on my social media platforms. And from me to you, this is goodbye.